Hai, jumpa aku lagi, Apoteker Gigi Kenangasari. Di video kali ini, aku mau bahas obat alergi. Tentunya bagi kamu yang sering alergi, pasti nggak akan asing lagi sama obat ini. Kira-kira apa ya obatnya? Sebelum aku bahas obat ini, subscribe dulu channel Apotek Indonesia ya. Ya, aku mau bahas tentang cetirizine. Ini obat alergi. Cetirizine ini itu golongan antihistamin generasi kedua. Alergi itu kan sebenarnya adalah reaksi imun atau kekebalan tubuh kita terhadap benda tertentu yang seharusnya nggak menimbulkan efek ke orang lain. Nah, reaksi tiap orang itu beda-beda ya, tergantung dari alergennya atau pemicunya. Bisa ruam kulit, gatal-gatal, batuk, pilek, dan juga sesak nafas. Alergen itu juga macam-macam ya. Bisa debu, serbuk sari dari bunga, kacang-kacangan, terus bahan lateks, terus gigitan serangga, terus juga bisa dari obat-obatan. Alergi itu sering terjadi pada anak-anak ya, tapi umumnya juga akan mereda seiring bertambahnya usia. Ini dia obat yang mau aku bahas. Kandungannya cetirizine HCl 10 mg. Ini obat generik ya dari pabrik HJ. Satu boxnya isinya 5 strip masing-masing 10 tablet. Yang cetirizine generik ini bentuknya tablet ya. Selain bentuk tablet, ada juga cetirizine yang bentuknya itu kapsul dengan merek paten, ada Insidal dan juga Lersin. Oke, ini dalamnya cetirizine tablet. Terus selain tablet sama kapsul, ada juga yang sirup dan drop. Cetirizine ini bisa disimpan di suhu di bawah 30 derajat Celcius, tentunya terlindung dari cahaya matahari ya. Dan jangan simpan obat ini di kamar mandi dan hindari dari jangkauan anak-anak. Cetirizine ini golongan anti alergi dan antihistamin. Cara kerjanya ya dengan menghalangi kerja senyawa histamin yang diproduksi oleh tubuh sewaktu terpapar alergen. Cetirizine masih satu golongan sama loratadin. Bedanya kalau cetirizine ini nggak menyebabkan kantuk, walaupun ada beberapa orang yang konsumsi cetirizine tapi merasakan kantuk juga. Walaupun cetirizine ini obat keras ya, kamu bisa dapetin cetirizine ini di apotik tanpa resep dari dokter. Karena cetirizine termasuk obat wajib apotik atau OWA nomor 3, golongan antihistamin. Untuk dosis cetirizine dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun itu 1 tablet 10 mg 1 kali sehari atau 5 mg 2 kali sehari. Untuk anak-anak usia 2-6 tahun dosisnya itu 2,5 mg sekali sehari. Dosis bisa ditingkatkan jadi 5 mg sekali sehari atau 2,5 mg 2 kali sehari. Cetirizine ini bisa dikonsumsi sebelum atau sesudah makan. Kemudian untuk ibu hamil dan ibu menyusui, cetirizine ini termasuk kategori B, yaitu ada studi pada hewan percobaan dan tidak ada resiko terhadap janin, tapi belum ada studi terkontrol terhadap wanita hamil. Lalu untuk ibu menyusui, cetirizine ini bisa terserap ke ASI. Jadi sebaiknya kalau kamu menyusui konsultasi dengan apoteker atau dokter dulu ya. Cetirizine ini bisa menimbulkan interaksi kalau kamu minum sama obat-obatan lain. Misalnya, kalau kamu minum cetirizine bareng sama alprazolam atau lorazepam, itu efeknya bisa kantuk, kemudian pusing dan juga salah fokus. Terus kalau kamu konsumsi bareng sama theophylline, itu bisa mengurangi efektivitas dari cetirizine. Oh ya, kalau kamu ada penyakit atau kelainan ginjal dan juga ketergantungan alkohol, sebaiknya jangan konsumsi cetirizine ini. Cetirizine ini itu juga ada efek sampingnya ya. Bisa pusing, mual, muntah, diare, mulut kering, dan juga sakit tenggorokan. Cetirizine ini jarang menyebabkan efek samping mengantuk ya, tapi kalau kamu merasa kantuk setelah mengkonsumsi obat ini, kamu bisa mengganti dengan obat lain.
Nah, misalnya loratadin. Kamu bisa menghindari efek pusing dengan minum air putih yang banyak. Kemudian kalau efek samping mulutmu kering dan tenggorokan sakit, itu kamu bisa menghindari efek samping tersebut dengan makan permen dan juga sering berkumur. Segera konsultasi dengan dokter kalau efek sampingnya semakin parah. Oh iya, kan kamu bisa beli cetirizine tanpa resep dokter ya. Jadi kalau kamu beli cetirizine ini di apotik, langsung kamu bisa tanyakan ke apoteker atau asisten apoteker yang melayani. Atau kamu bisa baca keterangan yang ada di dalam kemasan ini. Kalau belinya tentunya 5 strip ya. Kalau 1 strip kamu cukup tanyakan ke apoteker. Kalau kamu minum cetirizine dalam bentuk sediaan drop atau sirup, kamu harus pakai sendok yang ada takarannya ya. Jangan pakai sendok makan karena takarannya itu bisa beda. Cukup ya tentang cetirizine. Kalau kamu masih ada pertanyaan tentang obat ini, kamu bisa tulis di kolom komentar ya. Dan kalau kamu sudah tahu pemicu dari alergimu, sebaiknya hindari alergen itu ya. Semoga informasi ini bermanfaat. Bye!